Hitanao papanay anavepaka mory mpanofa tragno jiaby akato ke le raha tiako volagny amin'izany zany hofantragno tegna apakarigna satria dalazy mbola vita tsy ela avy amin'izay tragno mbola vonolokony. Marina ninao zany tsy maintsy apakarigna hofantragno jiaby reo ary tsy vitan'izany koa fa inga hely mpianatra akao igny afindra mikalbanao ilany arô ihany fa misy olo zay masakisaky hofantragno pitrany io babany amin'io mitomagny fogna aiza tao 10 aly hofantragno zanaka fa tsy zakanay mbola mpianatra izy akao dikan'izay afindra mikalbanao ketikety arô molongia io Léopold zany fa ampidiragna ologno mihitsy amin'ny vatatragno pitrany io. Zah kullan fanahy aminay Franco vatantragno jiaby ake valoaligny ke ninazy nyaligny izy koa magnanjany ele zay lefa mikalbanao kagny fa zany tegna tsy possible ya sady izy mikalbanao rô ihany zany mba roy aligny ofa nikalbanao io izy koa olo tsy manambady mpianatra mety aminazy tsara mihitsy io. Salama tompoko. Merci Étienne. Ya salama ato dia afaka mpetrapetraka atsika satria mbola miamby namatsika sasany agnaty lakoro satria mbola tsy miboaka sasany zany ya misaotra. Ary efa maromaro olo renireo. Salama ramose. Ahoana Frédéric? Tonga konay andemo izy le fivoriagna. Ya to dia mangala sesy to dia mpetrapetraka eto amin'ny vodimanga eto navatsika fivoriagna na tsika agnaty lakoro akato koa. Ya petrapetry. Ya Ya salama tsika jiaby asa raha mbola welawela edy fivoriagna to niany tompotragno fô zay ibaka mbola miditry 8 heures so de tara. Ya aza matatra anao Léopold fa vetivety fivoriagna atsika ka zay. Ya to dia mipitrana fa mpanofa tragno jiaby zany tokony présent kia jiaby. Ya salama tsika jiaby. Ahoana mandresy? Mbola tsara ka. Ya to dia mipitrana fa mandigny angamba azao mo tsy tavela amizay ake manditsy ake madame. Le raha mihentigny lavabenkony mbola tsy akeo tianao zany izy avigny izy Olo jiaby fa azafady fa somary tantara hely ya salama betsika jiaby. Ya salama tianao ya pitranao. Ya volagno amin'izay le raha amoriana zare fa zare ndraiky fa complet tana Léopold mbola andeha mimonjy 8 heures zany l'école-njare kagny. Ya voalohany indrindra malôha zany miaraba atsika jiaby mpagnofa tragno atsika to lakoro raiky atsika jiaby reto agny ke isoraka aketo malôha zany fa mbola tsisy hadihady tato fa nahiny fandanigny atsika ke misy raha maromaro volagninay tompony tragno malôha voalohany amin'izany malôha makasika ny ofantragno hitatsika jiaby fanamboaragna nataonay ndraiky madamo anahy namboaragny ciment tragnonare jiaby nasiagna dalazy aveo nilokohigny nisy nimenimeno koa tamin'ny asarategna hoe mitete tôly aminay akao nisy afaka zigny natao tôly vaovao mihitsy amin'ny ilany atsimo igny ka atako angamba fa tsisy tokony kapokapoko eky na hoe hovigitra amin'ny asara magnaraka io noho ny fagnatsaragna ndraiky fanamboaragna zay ary tsy vitan'izany ihany koa fa asika diniko atsika ela be zay jiaby zay boka nangala rano amin'ny pompe ambelany agny amin'ny pompe pokon'ologno zay ke navita vovo atsika ka magnani rano koa ary madi koa atsika agnaty lakoro akato mampiasa tsara mihitsy ka dikan'izay apakatra hofantragno zay rano atsika efa tsy mandeha lavitra trony fa efa ato atsika modikodigna akato agnaty lakoro ato tragno vita ciment tsara sisy resaka fotaka amin'ny koragna akeo ary are jiaby reo nampidiragna courant jiaby an-tragno akagny samby mampiasa courant jiaby areo agny fa tsisy mividy pétrole ndraiky labozisy ny tariny tsolo ka nanapa-kevitra zay ndraiky madame fa apakatra ho fondro tragno amin'ny farany volagna fondro tragno jiaby zany makatra 20 aligny fa am'le kalbanao rô ihany zany atao 2 aligny areo satria rô zany kalbanao ke eto zany za Léopold mitodika amina manokagna anao mpianatra tsy maintsy mifindra mikalbanao rô ianao zany satria tsy zakany ray aman-dreninao 20 aligny ofantragno io dia mifindra mikalbanao rô ianao satria 2 aligny ofandrô ihany zay makasika an'igny makasika an'io courant namegny atsika jiaby regny satria nampidiragna courant tragno jiaby satria mbola ninay aby izy regny raha tiako courant-gny dia ty lagniny le raha tononina isaka ny facture miboaka tsy maintsy fainareo satria fandaniagna atsika akato zany dia misy fotoagnany andehanany orojiro aminonay ndraiky madamonay azy dia misy fotoana koa izy vlomigny karaha zany koa vovo io ndraindraiky izy io gadragna fa tsy avela baranagny akeo satria misy olo avy any velany mangala rano akeo tsy voatagna ary tsy fatao mahidy rano zagny ka misy lera zany anokafatsika vovo io azovy misy fanontoniagna. Ya tegna misaotra anao lazalaza jiaby mikasika raha nikoragna ty zay tegna mazava zigny io mo tsy megnatsiny satria tompony zagnarin-draha antegna mampagnofa ana tompotragno nagnazava raha jiaby regny tsy maintsy arahanay ary zahay to vogno hiara ipetraka akato tsy hifindra satria fa zatra zay amin'ny faritry misy atsika indrindra amin'ny quartier misy atsika toy
fa ny fangatahagna nefagna mba asiavagna gadran'io lakorontsika io satria afa-tsy hay tsony azovy ologno mipetraka akato loatra azovy koa ny olo mpandalo indrindra olo mangalaranao vovo fa tegna mivezivezy matahatro zahay sao de vakin'olo tragno ya aza matahotra anao monsieur Étienne fa androany de androany tsy maintsy fitainay zay raha zay ya bisaotra za doko andray fitenenagna hely koa o tombotragno e ya alefaso ninao Léon Paul le problème maventy baka holagna hatreto aloha volagno hely ry zalaha mpandrafitry reo ao e izy reo ao moa raha tsisy lerany hagnanovagna azy ao matsagna haligny marendraigny zalaha antegna zalaha mianatra leçon fa mitabataba tsy mbô manjary volagny moa zareo mizy ao io fô ninaha fa misaotra betsaka ya magnakory zany Frédéric ndraiky Tino fa anareo boko mampiasa lamasina io akao amin'ny velotegna anareo zay raha zay zao izy zandrilahy voalohany ninay miray velon-tegna ary zay miasa haligny zany any ambariko ana tsara magnentsy commandin'ologno raha ohatra koa tsy tiana feon'ny raha migoriky magnenogneno ake da bako toso fonao avekina ho tsy maregny gorogoraiky izy io ya zay makasiky igny fô zaniky mbo hivolagna hely ya afaka mivolagna anao Tino nagnino mo izy koa ladosy somary afindra mialamiala tragnona amin'ny la fenêtre anaka zala satria baka kofa fisokatrako ny la fenêtre io afa havy sy tsembotsemboko ladosy jiaby avy agny mantsy mangara manjary tofoko zaho ke mba fangatagnanak zegny mba atetekely le ladosy zegny tegna marina karaha volagnin'azy zany Tino hoe fa zay tegna hividy simao agnanovagna ladosy atao amin'ny sisiny hilany atsimo fa tegna marina raha volagnin'azy zany ya ary misaotra mialoha fa nivaly zegny fitaregnana anakah igny azafady indrindra tompoko alefaso koragnanao mandresy ia za io baka hitakotrosanakaha atsika jiaby tagnaty lakoro ato efa tapitra nangala glace taminakaha ary sisina efa jusque zao io azafady ilaiko volanakaha ya marigny zay mandresy atao antsoavy marigny zay atsika jiaby akato hoe aza mieritreritra atsika hoe namagna izy agnaty lakoro akato de tsy masaky mitaky raha zany fa mba hifaitsika zany zay trosany la glace zay satria izy mba mitady ohatra atsika ihany koa izy bon zay donc fivoriagna atsika fa afaka mamontsy tamboka amizay tsika jiaby satria mbola meky andeha hianatra Léon Paul karaha fa maty motro jiaby atakozio ato mety bonera ahandrony madame igny any afa manitsy ampifatagna to ambilay zako katagna an-tragno be ato azovy moa zany karaha tsy magnano ody anamo an-tragno be ato madamo nafiasanay niany tegna reraka amoaro hanigny edy za syri fa tegna reraka za zany ave zaho mandry mantsagna fo azinako za imiditra amin'ny roso sasany zay mo mifiry anafa ravagna amfiry ko tsy amraiky amby folo sasany zay ravagna zay fa midimo za ko nitsery nahandro ary izy la olo an-tragno akato olo reraka miasa kagny mitady hanigny ary tegna mankamoramora raha toy anambo avadely tavandragny an-tragno mikarakara hanigny antegna reraka avy agny nanignainako la teny vidy tablette io aminao variagna amin'ny Facebook akato fa mantotry akato izy kofa magnanio fa toetsaigna tegna tsy medy aminaha alako aminazy telefôna io tegna alako aminazy io za tsy tiara magnani wa serio tablette tokony fa ela tamitsika tato e ary zaho mbola vozay fô za tsy namasaka hanigny zany ke zany fô zay mahatonga tabataba zany za hitanany tambarako anahy tegna miasa loha avy akagny satria mizaha hevitry ampandroso atsika akato mba tokony anavadely napetraka an-tragno akato hikarakara zaha avy agny tsy zany fô nahany masaka tsisy andro fa mirombiny folo matsagna mba hitreto amin'izany ary za mbola hipody asa miroso sasany asa zao vôlo mahavariagna anao amin'ny FB io aka fahaizako FB baka mikoragna amin'ologno amin'ny alalan'ny message isantateky tsy tapaka magnano zay masarin'ologno volagna koa misy lalahinaka asa avy aminaha wa serio za tô tsy ary ndraiky mamaly messagen'olo akato raha tako akatoko nivadiky mizaha lamody fogna hitanà zay kiraro amin'ny tongotrona nafariky tatany narivo zay hoe izy koa tsy hoe aketo tsy ahitatsika io
ave koa mizaha vaovao maneran-tany efa henabaka ze coronavirus malaza izy koa resaka zengizengin'olo amin'ny FB kato tsy mahazo zaho hoe afanao fô mahampizaha vadike matokisa valera hitanao zay vadika akato zay misy publication hoe resaka congélatera bonne occasion ko ny vadika zany 1 million zahavy baka sary to zany anko tsy nagnano FB tsy hitatsika diso to ke za zay andefa vola akagny satria baka mandresy mitakitakitrosa amintsika tsy tiako zigny tamin'ny fivoriagna igny mo zigny ndraiky nahazo an-tegna kele an-tegna zay baka tavignitry zany karaha tsy vignitry mo tsy mety vidigny fô raha koa tsy amin'ny-tegna zany atana magnano mahay mikoragna magnazava amin'ny-tegna ana mo nagnano zato tsy nianatra haiky mo raha jiaby mikasika FB io message amin'ny lalahy asa zay zany andefa vola amin'ny lalahy agnajary mamasosy na io tsy apaiky ndraiky ena amin'ny vola lefana amin'ny congélatera zany zany ko tsy avekeo miaro aminahy anao sady ndesiky io tablette io sokoafy ko continent io zahava koa raha natana atry zay hela jiaby ziska na tsy namasaka hanigny io vadike zay tanao azy fogna naneny niany aby ndesina tablette tsy magnino zahavy raha jiaby natako kafa za matoky tegna anahy afa vita mo commandina amin'ny raha io akao ia filakandro za mandefa vola sakavy sosorato amin'ny taratasy adresse-ndraha mikasika zay jiaby ndraiky andifasagna zio aminahy fa ndesiko miasa folakandro tablette totô latezio fa alaiky ataovako agnaty saky anahy fa tsao de adignako fogna misy kina lamba na fa atsika andinagna amin'ny hôtely za tsy madigny lokina eo vadike mbo ino mo fialambolona telefony indesina vlomy tele eo atsika misy canal plus abonnementsika ka mbola tsy lany ana fo hempaka tsy magnino zany izany novelasy ndraiky novegasy feky atoato zay izy madame fa zaha miandriana-tany akagny igny tsara magnino canal plus ato magnome atoky ana igny mo fa loso za koa mandigny anan-tany akato za andraso hely baka vadike misy ino manankory tsara be mo toe-batigna atsika to tegna tsy teraka mo tsika to ary tsy azo za mandraky zay hitanao sérieux za tam'zigny tegna fa lany aigny mitsy satria fa tsy haiky ny atako fa mitsapopa hilahila mandeha mitaha mantiko are mandeha to tegna tsy sevitra tegna fa nagnetrika foky zaha hitanao sérieux akebaka misy raha regniky zay misy olo mpagnano massage zany ke magnino mahay mampiteraka nanino ake mahay magnotro amin'izay atsika mahazo zaza madame ologno manampahaizagna diplômé d'état regny fa niala negny tamitsika olo mpagnotro magnano massage zany ke ahay fomba ampisy zazatsika to hitanao atsika to baka malagasy ary olo samby amin'ny hasigny tagnana anazy ke andramatsika correct zany sode ko mbo mahomby misaotra anah ndraiky nagnambara zany fa zany ndraiky zavatsika hevitra akeo makasiky zany ke tsaratsara aminazy afa manampogno na mandeha magnotrogny haigninao akagny Tino karakory hitanao tonga de vlomo di machine iro atsika hiasa manao andro fa misy vialigny ty tsika mbola travo fogna laolo ty mo karakory atsika ne laolo magnetsiky commandin'ologno firy commandin'olo amitsika kaka le tsy vitegny ary dinina tsara fagnatinoho afa maro zay vasin'ologno lanitsika fa nizaraintsika kay izy koa aveke tompondrary asipika aminaka igny ary indrindra ngeny commande tsy salon i raha tsy vava rô nge tompony zimba ary koana tsara be zany tsy dininapiko andreo zany ke zine raha tahorako raha nivolagninga hely mpianatra igny izy fa napaka teny teo or ndraiky atsika mbola hiasa haligny ke tsy hoalan'ny tompotragno antsika amiraha magnanjaigny tino izy koa lolo tam'zigny fa nameky solution izy koa tsy digny nohotriko raha izy magnenogneno ake dabakoto sofonao za taminazy avena tsy maharegny zy ary dinina tsara ane atsika magnefa jiro azona atsika tsy commandin'olo am'zany atsika asantsika tsy mety atantsika vitantsika mifarana ary nagnino mo atsika commande mingiahy hoagny maloha ivolagna aminazy hoe atsika hamelogno machine fa resaka tabataba ty karaha tegna tsy de tiako loatra manafo ilo magnaniny ke ndefa dady atsika la olo
atsika amin'isy sa magnefa jiro magnefa hofantragno akato anodina amilomako zikanako tsy masaiko rô ha ary izy ane mialagny e mbola voavy niantrakory le dala ke karakory manafo jiaby zala karakory Léon Paul ya hitanarety zala e mba azafady aminarety zala aza velominare hely ny raha igny any za lefa hely fô za hiko zala tagna hagnenjiky fianaragna le soa mitsy hagnano révision zay satria baka efa mitinendrô hagny baka blane zao izy Léon Paul ana mo ngia mevitry baka blanazany mo andegna me vola zahay rô zany koa tsy zahoanay vola zany efitra zahoanay vola fô ngiatanay fa zay tsy mbakaloha ny baka blanazany na zany na tsy zany ndraiky raha mose Frédéric misy lalagnany ene fagnatabtabesagna olo haligny mandry io zany ne ta hoe tapasinao kotirony zany re atsika rô samby nianatra e raha zany ngiambarako ana manomboko amin'ny folo aligny zany vao manomboko fa tsy misivy aligny azona zany ary zay magnano raha to ambarako anao misy autorisation mazava to ngia ambarako ana tsara zany ohatray le oaza tonga de efa andeha mitômpo za avekeo volaniko aminazy zay divakivatro aminazy ky vonogny rivarivako raha fa to tsy lasa tegna marigny amarendragny elefa koraziko matsagna fa nareko fa rivariva mba misy droit olo hianatra leçon are manomboko marendragny mampagnenoneno zigirigirikinareo jusque trôvotroaligny zala ary tsy evoniky anere tsara be o Frédéric mandresy akao mangandoha lalandava azokazony gorogorikiny machine anareo i koa dredraiky machine nanino aky izy ngia magnamboatra yaortaboara anazy amin'ny aligny tsara ndraiky mandriky le atanao avy amin'ny machine anay ndraiky bon zay o izy basy mbola za handeha ko zany ity ke karakory maraha zany Frédéric ke velomitsika fô maraha ty sa karakory andraso dy maloha zavako tsara be amfiry lera ika ngia baka magnano miseseozy may lalagna zany bady makalefa koa tapitapazinoko tiranazy nino ake olo mo tsy mahay zany ke de mpianariny zany hoanary zala Frédéric karakory mandresa vola laglasy toko efa fainareo amizay fa maro laglasy nalainareo zay tokony ohatriny marigny mazigny mandresy fa tegna fa very tadidiko ane fa helahela boka zay ary fanarinary koa agnatin'ny andro raiky anareo mangala raha laglasy eroa dikan'izany arivo raha ny laglasy eroa atao fahatelopolo agnatin'ny volana raiky zay ok mandresa tsy maintsy calculenay zany niany de amaraigny zay magnatitry volana laglasy na zany mbo gavina monsieur Frédéric mbo misaoty fô compteur tratran'ny machine kakazonareo isakaligny mbo gavina ataovy matsagna anareo mamboatra mandrafitra io satria tsy afaka manery taboara za ko tapaka courant io bantiategna fangazy ininao fogna mahainao mandrisy moramora anao mandresy atsika inga samby mitady vola izy ko tsy voaterina amin'ny machine ngia clarinetinaio tiré mivato agny izy ko tsy zany nesa to clarinetinaio tititeny amin'ny togny ahodiny amin'ny machine to azala bandy mampome anareo Mbo zovy vevy miditra agnaty lakory rô zako ny gaga mpangala rano ake nefa tsisy mba olo magna tsara hitako mitsy vaiavy io ary satria ny zesta rano mangitra anazy efa regny jusque amitsika to mafy mariny ko ny doziny rano mangitra zany fa azy indre ka tsetitsetiko ko amina fogna edy aiza moty labe ohatra za toka ty mbola mana ny eritreritra andeha agnano zany ndasotarignasantsika raha volagniny salama tompoko salama tsara fogna mademoiselle ino aza ataona zay za ibaka de nandeha nizatra agno fontry fa fary tamregny ke tatona androany olo zaha asa misy edy aminare zafady misy ndraiky akato zay misy aiza mbola misy trano malalaka matsika akato leny elany Léon Paul igny ke kako mbola tsisy olo tegna marigny findra amikalibanao marina Léon Paul igny tegna misy akato mademoiselle anao manambady sa magnakory fa alô mazava tsara zany fandehan'ny fiainan'ologno alohan'ny ipetraka aminay akato za to tsy manambady fa mamely tegna tsy manambady ke ino kasanangy mbo hofatragnonay ohatrino mo hofatragnonare anao koa madamo mametraka fanontoniagna lavitra matoy izy
Misikigny magnani olo madio olo manan raha io voaefa no fantragnontsika fantragnonay akato mademoiselle valo aligny tsy magnino zagny zakako tsara bekiny zagny tonga de fa afaka magnefa 10 volagna zagny manambola mariny vaya to fagnefa fondrasagny 10 volagna zay amin'ny valo aligny ya tonga de afaka magnefa anao mademoiselle vao mainka tsara mihitsy anao magnefa angoro magnanjany tsy magnino fa so de mba afaka ampizavanare za tragno zegny fa amizay zaveo magnome volanareo 10 volagna zay madame tonga de alay volakilake tarito amin'ny tragno nielan Léopold igny izy de ana fo mandray vola zany akagny amesuresi izy mba marika fa hoe nazotsika le vola tegna marigny zany ia alôtsika tsy mijaly rano moa ndraiky aminareo akato tsy tana vovo ro hagny fontanagna be ro hitako zero ndre maro donc atsika lakoro raiky akato ia lazegny maromaro helitry satria tragno jiaby regny misy olo mamondro mahatsika tsomba amin'ny lalagna atsika tegny fa tsika tonga de fa bokoko mihilany akato na afahagny lavitry loatra asamboatianjareo de tsika mandalo mariny lokonjareo aketo io tsy magnino tsika raha agnanao zafady amin'ny ramose mahandro akeloh base arrivage to misy gagno tegna tsara ranosehagny atsaramba iaby tsy ndraiky mety isy karana eky raha magnani tsy zahagnahela fô so de tantompotragno agnirolo voavy antegna akory ato monsieur Étienne azafady hely izy ko andika aminare ketika fa zay tegna tsy falitrem-baka kan fa lavitry loatra nakory izy io mangataka lalagna azafady si moa za iko variagna za igny tsy magnino io mandalova salama tompoko salame misy ditera aby feonazy ty ary tanazy ny vola igny misavaka hely tegna mikalite tegna miady aminahy regny sandeha ino agnaty lakoro akato zigny sagnatriadoko hipetraka akato sagnatriabo karaha magnanjany misy korotiko fo agnaty lakoro akato igny koa petraka akato vary zalam-pandrafitry regny say ndraiky magnany atany magnano misy vola mireva isan'andro andany karaha magnanahy isam-bolagna raha magnan'igny ary tablety madamo raha fa aminahy sisy tiavako aminazy baka tsy maintsy taraiky igny atany aminahy tsy mahay Étienne baka izy alio izy matsipy amin'ny Étienne ty to zay andeha amin'ny ry zalafeny tsofon-kakazo isan'andro amin'ny rabotage ery Serio allo ana mandeha mamafa tokotany fa zapaka andeha andro ana zeto vadiko mahita za mba andro weekend mantototry hely magnararoatra za tokony vadiko tegna mba fareraka ambilalo za mba hoandroandro hely raketo aloha hoandroandro ana zay misoma Facebook amin'ny tablety henao zay nivolagna za zay za nisoma azy nefa nara mbo tiagnano aby za koa vadiko mizaha nivote amin'ny FB ato tegna ahitana fa maro tsara raha to tsy ndraiky nivote mba iafo raha zavanao ka zahay madamo fa tsy afaka agnanjana antolandra ohatry zahay to masaka ko handrona zay za mamafa tokotany so de ko na vignitry aminahy alfasy fa tsy magnino ana zany ndraiky manabataba loatra anao mizikony lafa tsy matsary vady misy raha manjary doko agnatin'ny zo akao ndatovy lokonao ary ino mo raha mangitry be mipofoka be zany si mbola tsy hena afa vaiavy vofindra amitsika kako fa mipofoka rano magnitry koa zay zany mba atoko koa misy vaiavy vofindra zay zany mbo tiako hita ko ologno zany oazala ntago lokisaka handro nafanazy mapresaka za aketo azala manabataba fo inan-kanigny koa na zay fitabitabegny magnanjany zay loso madame manabataba zahay azovy koa vaiavy magnandefa de mandeha miminaty no minjanahary liantsoa ary mba tsara agnaragna zany
ary zany mety agnaran'olo avy tsimotsimo avy agny zany adiaso accepteky misy vaiavy tonatonagna igny izy fa nandefa message coucou valiagna coucou agny loso agny andraso antoniako asaiza tany misy azy to lefako aiza misy ana bebe zay losoagny en train d'écrire mbola manoratra izy asendriky diasako aloha zay igny izy avy bekily faritry toliara misy bekily zany zay angalako numéro telefona izy ke azo valiako izy to azafady ty misy numéro telefona anazy zay losoan koa igny bala manoratra koa izy to ary tegna mazoto mamaly izy tegna mafitsaratsara fa evy magnanto koa magnanto fa olo mikoragna tegna amin'ny FB tsadika madame sorogna amin'ny raha izy to ato izy to ato mo raha magnani zay ary tegna nameza numéro nazy antsoviky 28 farany numéro nazy ty somary antifasa crédit hely baka izy beka tetry aminazy igny hitanà mo tsy maintsy frappy antegna tsy maintsy mahazesta teknike azendry kely tsy di kely madame gnasaiza tsy horegniny fô za magnantso vaiavy piaso izy igny variagna mamafatoko tany tsisy raha regniny an-tragno akato zay mo numéro igny ty 032 miafara 28 fara tegna sona zalahy Allô? Allô, maresagna are? Salama tompoko. Tsy magnaio raha maresaky. Iza zafady? Sy mankalefaka ndaty toy. Iaho ndaty nangatao numéro teo le hani. Liantsoa? I baka henao numéro mbola voangahongo tsao vandivandy fa ninao akagny. Zaha Étienne Fabienot nangataka numéro taminao tamin'ny FB igny. Antsoy ato zahy. Lavitsy tany misy anao zao apa mba ombia vao hifankahita ikiankenany toa I mbola Madagasikara fô misy fa ity sy lavitra zany na zanany mandeha ndafy kaiketsika mbola samy Madagasikara akato kino vaovao tsy misy vaovao ge ay hegny io ma handeha mikotoy sa izao handeha miao agny mandefa afa enara agnatin'ny tritritrenahy io aloha tonga de fa tsoriky aminany marigny tsy manambady za hitanà io namadibadiky za amin'ny Facebook akato anava avy tegna tiako ato tsy magnino anako andeha aminahy ato zany mafinaritsay maharery hagnao zao ge mbo tsy manambady ankany an'izao sady mbo tsy niteraky izy volazanà igny tsy manambady sady tsy mbola tsisy zanaka tegna mbola ampitadiavagna azovy ekôly mikoragna amin'ny raha mizeko zany tsy manambady ma ambelako hely malao fafa to hoe nitandrignesa korakoragny zany kandidina madamo igny nihelagna mivaravara tandrigny koragnanahy amin'ny telefôna to ya ok we tegna zay la olo e tegna ok re boka bekily misaotra nanao korosoa ke zay amagnaraka ko e saotra allô azovy môlo tsy manambady zany arrivé mo azovy ko mo olo bekily zany madamo olo mpiaramiasa aminay io lasa nangala congé izy lasa bekily akagny de mi telefôna aminahy io ngiahy juska zay mbo tsy manambady zany ngiahy akagny olo fa ngeda be fantinahin-draha fa zokinay reto mba tsety manambady ngiahy misy raha boka amin'ny FB ka fa kedy fa konahy misy nikarakaragna hanigny karakaray malakilaky hanigny madamo fa tegna tihinagna zahato tsokoloza koa tsy hita handindagna nielagna tamin'ny varavaragny diranandro za tato atako agnaty répertoire numéro liantsoto fa atako agnaran-dela azy ty atako likidiby agny tsy solo ankifany itsara heny
Frédéric. Karakory tino Ajanono hely ma ponsazina fo misy koragnantsika roalahy koragna zay zany aro tino koragna tsy evitagna hasa ide anabaka rô agnontaniako raha tsao de tsy azona honogno fô raha miseho agnatin'ny lakoro ato. ino basy alipasy basy koragnanao e za mitandregny ana Mbo azona honogno vayavohidriky tsy ela igny rô zigny koa rô mitsakatsaka amin'ny ranomagnitry nazy masaky mangitry hoe. ia hitako ndraiky zy andavanandro fihetsikena zay ke satria mikopolako zay ke hitako lamba hafa magnaro fako izy lamba hafa mandeha mangala rano rô izy hitako lamba hafa miova ha fa mazavane zany Frédéric zany ny atao hoe vayavy mila raha satria izy ane tsy manambady akeo e. tegna marigny aloha zany zany aloha tegna mbo matsikeritry raha zany ary hitako koa ary mampandiniky zaty no iny marigny moasany vayavy ndraiky ho za raha lokony ake tsary tsy saosy aveo izy madio e madio ana zany mandry anany atako marika vaovao nefa karaha tsy maharaka zine makorely ngiahe zahavy baka tsy ampy firy minity niany atsika mikoragna aketo fa miboaka izy ary izy tsy mody malakilaky zegny fa agny marandraigny agny zay efa mipointy aky ary tanàna man'ny mandriakata amin'ny maligny misy ngialy lava be zany koa rô mbola lavalavanahy to e ave lava sombotro zay arazoko tsara zany minday olo velany zany izy miditra agnaty lakoro to ato zany aloha mila asiagna fagnaraha-maso ary tsy maintsy tatitry amin'ny tompotragno zany fa tsy mitera-doza akato zany hiteraka vakotragno agnatin'ny lakoro to ato zany ane tsy dirantsika laligny Frédéric fa efa hasanazy ane zegny oui ary izy rô niboaka tinao e hangitrenazy zany olo mandabaka amitsika to mangitry koa ranomagnitry zany e saly boko sy isaisany ahoana mademoiselle efa hena mihitsy structuranay bandy bogos ke karakory raha hoe zarivariva moa zany takitakotra jajaly ty tsy maintsy miboaboaka haligny fo fa regninarô zany Frédéric miboaka rivariva iky ary za koa laolo tinao ambariko anao ategnaraka zy fogna ana mbo mandiniha ndraiky atanino atsika fenjofoka kazobe magnanto o zany ndraiky otrino mo anare magnamboatra tabla ovale regny zao basy anao koa misy 300 000 tonga de fa sava zany araiky famitagnana ipaka ilaiko tsy magnino e aboao 300 000 nazany tsisy ambanibaniny zany mazy atavo amin'ny fanaovagna azy le kely Frédéric volaliko ro tinao falantsika rolahy araiky miantoniako zany tsisy ambanibaniny zany mazy tsy magnino basy enigny aligny latsika roarivo ok basy za marandraigny mangala izy fa za io mbola misy tanomboagna zao ndraiky mbo mila terigny ana mademoiselle fô atsika to olo miaramonigny ary andro boka fa haligny raha mazoto ndraiky anao tsy magnino mazy magnatry zaha matino zao ro izy tino e ale za mandeha anamijanogne petra tsara edy ana Frédéric ambilafo za agnatriky zany ake maloha anao ke karakory na mandeha sa magnakory andrandraso hely baloha za mbola iseko fa tanà jofaka kazo mana flary eto za mbola iseko tsy ela ndraiky 15 minutes fô ok basy za mandigny anao aminamanao aketo ok za iseko saraiky Frédéric anao edy mipitra tsara edy tsô handoto dossier-ny manafo io zany boka gagnampagnano ratsy zany enga tsy dossier lotovogno zany fa samy magnano nazy akeo ke karakory azo mognarigna ana igny zafady yaya agnarigna anaka ty moa mbala tsy azona honoko fo moa zigny Frédéric fa inga nikoragna tamina teo igny miasa aminakazy igny fa na melimely tsara fa tsy nanjary ngiahy igny ko tsy za ngiahy igny tsy velogno ary masinina jiaby hitanà reto za tompony reto zany dikan'izagny ana i patron voilà mazava ho azy ary za tsy andeha magnino mo izy ko tsika amirevorevo aketo ko samy toandry sa mandeha mody an-tragnonazy tegna tsara zany sady atsika mba manalazy agnatin'ny lakoro to iato vita tsara fisehagna mangimangitry seko tamin'ny savogno mangitry bon atsika amijegny mademoiselle fa pare za atsika fa tsy andeha fa atsika irevo aketo
arena zany tinao ohatrany seky misavogno mangitry nefa raha zany tsara fatana hamonololo mao malaolo ty mba aza misabotazy manafo monamo zao rô tinao hoe ndana zay tonga defa micommande la glace amy mandresy eto atsika mirevirevy zany any magnefa lelanitsika jiaby aketo satria baka eto niatsy maintsy isiantsika présentation manompoky niany iragnagnanaova iavy nagnino laolo hamatataka sikoro karakory zala justement mandresy ya agnaboa o la glace zay fa zay irevirevy aketo moi sary fahitako va iavy io moramora mandresy ragnanao inga io zany faly mahafantararagno arena zany Frédéric mahery somonga manomboko aketo zany tsy maintsy kikikisako akagny mpandravotry aroa lahy zala afanaty koa jiro izy toa moa zala isaka maraindraigny zay vonony tompotragno fô zala hiaro aminahy zala zare ndraiky toy vola amin'ny mitototro isam-bolagna or amin'ny facture tsara boaka ndre olo mpagnefa tragno akato andraso andianako agny tompotragno igny korontaingy tsara be izy niany to hitanà franco facture antsika farany tele efa tamin'ny jiramavy tagny 10 aligny fa takirehetry agny olo mamondro tragno rekagny marina ne zany madamo hoe tsy maintsy angalatsika vola farany zay henjagna zare magnofa tragno akato fa fanapatsika courant zare io atao magnanifo tapagna courant manomboka amin'ny enigny maraindraigny amin'ny 12 vao vlomigny fa isaka facture miboaka tsy aboaka zare de samy mamoaka raha etsisa tragno zare zay izy avantaka fotsika ndraiky io anamboarantsika tragno koa fo tanagna roa igny ampidiretsika olo hafa nafitsaratsara izy to anao olo kun samy magnetsiketsika ifanagna misy aminazy mbo ampiasaigny baka kokoko tsy zany ana fô ody aminareo ato nagnankory ao avy za courant jiabebelanina koro amin'olo ambelambelany regny mandeha aby nagnino amizay mitsika akato ndraiky naty sa raha to iato isaka maraindraigny vonoigny aveke amizay arivarivagny vlomigny amin'ny 12 matsagna izy vlomigny nefa zay amin'iny mba magnefa facture fogna isam-bolagna ely tsy raha hetsy elenare aminay magnakory loatra moa zito ihany nefa amin'io koa facture tsy aboaka anare zao izy Léon Paul anao farany zaza akato anao ndraiky ohatrany mafimafy taimbavanao raha volaniko aminay ngia tsotra fogna ino ma raha ilainao courant maraindraigny jiaby io hagnino mo ana io zao izy ramose ery baba zay io andefa vola aminakahy ao ndraiky telefone na décharge alo baty courant jiaby maty atao akory masarge telefone na ande amin'olo an-tany agny keza fady aminareo vlomigny jiro tegna marigny ya vlominay jiro fa izy ndraiky adiny raiky edy avesaka vlogno amin'ny babana fa niakatra rehetry facture anareny madame Kati mangalatra amin'ny raha toy so de tsy dininare zany tandreo fô mbola hitorinay re amin'ny raha io ele Léon anao za misese hoe anao hoe mianamianatra fenifenaragna anay ke andeha agnano zany aketo roasiko magnaty lakoro ty anao ngiaha zay ngia tompony ndraiky ty mifananagna anay akato fa anao za misese midy vazaka akeo koa magnano zany basy ambilaza andeha efa regniky raha jiaby te igny ao atako mahita raha fo anare jiaby agnaty lakoro to ato tsy hainare tsara bebaka zao iny angao hoe ho kahiako honda ty Étienne angatahako drala naho miana drala raho le vatay ahy marigny ndaty naho tsy miana drala raho tsy manampitiavagna ahy rehefa antahankadalahiky avao ndraso re kahiako na emishon mahisaka raha amiko iagnandroany hay aoriagna manambaly asa manambaly mavandy aby ty fatiny nay allo maresaka Étienne ino vovô liany tsy magnagy zahay ino ty vavanareo agny tegna ty regny fenao
Hitanà, za io ampiasagna tegna afaka miresaka lavalava atsika. Taharety feo koria nefa tsy mba mikaikahy. Nefa iha fa tsy an-tragnonao. Izy io manao an-tragno ria manao kory. Misy ndaty masiaka anao ty an-tragnonareo sa manao kory? Aza magnasa ary pierobe magnanjany edy. Hitanà baka liana, za kofa an-tragno reraka miasa igny mandrimandry, lasa tsy mavita mikoragna amin'olo zaha. Lasa tafandry. Ke za ampiasagna ty mba afaka mandray antso, mandeha asa akato, afaka mifanerasera amin'olo jiaby. Zany mahatonga za mivolagna aminay io. Zao hitanao za mako misy raha atao volagniko amiao asa mba afaka mitandregna ahy riha. Tegna tsy magnino. Tsy zaho manko zio fa za hitanao misy problème kely zay chéri de mangataky drala amiao raho Zany? Ino problème anazany? Problème refa nao fa vita zaka ipayako drala le tantaraiko aminao reky. Ke otrino vola tadiavinao Iye ndraiky ko nene chéri tsy be fa 500,000 avao. Zany? Misy sa tsisy? Asendikely edy, tapahely edy za mbola zaha kesinaha akato. Zaha avao chéri fa nao fahisagnao re mikaihay ry. Zaho monko tsisy crédit antsy mba nandefa crédit amiko tena androany. Zany tsy magnino zavake mandefa crédit aminazy zany tsy olagna. Zaveo mikaiky anao basy afaka 5 minutes raha vao mikaiky anao. Tsy hela. Zay re ok. Vaiavy igny nangataka 500,000 sy ndraiky koragny isan'andro karaha tsara. Sadraiky amitika za ndraiky raha malaza izy teme Facebook ndraiky vaiavy re mamitapitak'olo fogna. Za ndraiky mbola tsara ndraiky voafitika loatra. De azo ariky aminahy ndraiky tsisy vola. Le karonky poketrany madama azy mbola misy 500,000 zany aka. Za avy an-tragno akagny karonky poketrany madama fa alefako amin'ny vaiavy igny vola 500,000 zany. De asa antsoviko vaiavy fa ameko fotoagna après midi za mandefa vola aminazy. Zay izy misona zany. Allô, nanao kory? Hitanazy igny, za iny za kesena tato zako mbola batify be izy akato. Ke za iny mbola hody an-tragno akagny agny ndraiky misy vola mikalitsely zay io. Tsisy tokony ataoranao tsy maintsy alefako zany folakandro za mandeha miasa. Tandreo chéri tsy alefa ao. Matokisa za na tsika mifankatia be io ana mbola tsy matoky za fogna. Tsy atokisako monko ge fa jeté mon Facebook toy raha malagna indraindray raha tsy tianao aby. So de ana ndraiky magnano raha magnanjany za iny tegna fa matoky ana tanteraka. Sagnatria. Azo matoky ahy ria chéri. Za folakandro mandeha miasa igny mandefa vola io. Regninao? Zay je t'aime. Ody zala! Ody! Zala ngiazany mbala vo marandraigny jiaby to afa mitabatabaky tegna makalefa kolo. Misy ino mandresy? Sokoa faravaragnanao Frédéric fa mila miresaka sika zala. Wave zay zany tsy maintsy takotrosa fo. Karakory mandresy? Hitanao Frédéric manambola lisany failesany vehivavy igny nefa vola laglako tsy efenareo mihitsiny. Mandresy ty mampimoe mihitsy ka tsy mitovany mandresy laglasy ndraiky vaiavy zany laglasy tsy managnaigny fa vaiavy zany mbarikona tsara managnaigny tsy maintsy faigny izy. Tsy zany ane Frédéric za fa miditra perta amin'ny ty amizao sena fa tsy mandeha olo diaby menimenina. Anao Frédéric tsy mba eritreritra nefa volanaka mihitsiny. Nda malao na mandeha amin'ny tilohagny fa aminazy agny misy vola. Eritrereto Frédéric fa tsy velako vita mora io fa niana andrasiko anareo farany ko tsy manefa volanaka anareo. Ndahana mandeha aminazy agny malao eny ary fa andeha amin'ny tinao any handeha vao marainay koa mo Léopold ty. Avy ny dekosy moa zany sa avy ny vatro laglasy vao maraina lesy mandresy? Mitakotro sa za io Léopold fa tegna tsy ameny zala mihitsiny zy moa zany. Aminaka zay doko mbola misy 500 nama ndresy za ravagna avy mianatra viagny to de efa payeky zany izy. Sady azambela amin'ny zala rehetra osanao mandresy mafy tegna mafy mihitsy revindrena haligny teo ko mbela namatiagny volanao
matena hoe nagnino zare mahita vola andrevegny ke volan'ny laglasina tsy hitandreo zay ok donc mandrese zay miditry 6 heures fô sode tara mipody edy agny za magnefa volanao eny ary Léopold e resy zaza mpianatry zareo manefa vola nefa zareo ndray tsy magnefa ode tsisy olo moato agnaty ladosy atô za ngia efa reraka za tinao amitsosatsosanare aty fa vola ilaiko e ary zy mo namezany Frédéric nazy sa mbola tsy endriky namezany aminao za tinao mitaky fa tsy am Frédéric dre fagnontaniagna anakany tsy azony lahy e afa namezany Frédéric ana mo ninazy sa mbola tsy endriky tegna mbola tsy nameny e ke mbiagna mo izy mety atoandro any izy manefa azy zay après midi ninahy amezako anao satria izy nangala taloka taminay ro fa izy koa tsy amezany anao ninazy ninahy mbola tsy endriky amezako koa magnino moanazo zalahy mavita manao karan'io anareo mavita manefa vehivavy vola lany vehivavy nefa natrosanazy tsy fainareo zany ene raha tsy mitovy mandrese satria vaiavy raiky la glace zay fô zany no formation anahy ndaba aloha ana fô après midi za magnome volanao izy koa fa azona le Frédéric hay niany andrasiko anareo lahy niany fa za hitanareo sahiragna mariny ana koa fa sahiragna tsy ampiana le heure taboara à la fosse mbona kilotinao agny zay vavanaretinao tsy amiekitrosasonareo manomboka lagny ny androany tsy raha rahiko zany mandrese sady zay nefa tsy hagnano trosa koa e Serio misy olo miantsoko ny telefôny nanao e Wazala ana ndraiky tsy ndraiky avandy andro faligny be amin'ny sivy mbola misy magnantso fa telefôna ke tsy regninao mo izy magneno zany tegna marigny azy hitako raha nolon-kafa igny azao mo zoaka lekidibo zany si malekidibo ary za lasa rakorako miparikazy rehefa re zerezera fa kalefaka holo fo zaho vola ngiahagna toaka kan'izany volantsika mpigiana toaka olo mabotoboto avy agny aza resinady madame e sode konkogny zare kato varavaragnatsika za hitanay malaigny boaka ma zaho toboka tsy andray io e ambleke zare disika magnantso agny komba hena tsara madame agnaragna lekidibo io olo amfatry be kily agny agny toliara agny na feo ana tsara agnaragna lekidibo oavadiko za iro misy raha magaga zaho e ana mo nangala vola tagnaty poketra anahy ta wazala ana mo ndraiky nisy vola tagnaty poketra iya rehetsiko ny vola tsy hitaka e sady madame e azanaovanao seneteke fagnafarana raha amin'ny Facebook akagny alefana akagny ke agnodena zaza la tsy mamo e vola zany natako tao na tablette isimoako Facebook zany efa nalay na kele ino koa raha ndegna farako raha akagny zany tegna tsy haiko madame e dikan'izany nisy kalalornitry tato mangalatra vola amitsika kato zazahavo ady kajikajegna antsika ka sode misy banga koa fô tegna mampalasetretry za raha magnanjany tsy vitany appel etanjare mbola mandefa message koa zany iala hoagny fôko message njare zany fa manjany mampangandoha amin'ny andro haligny ke mamaky message la mampangandoha vakiko fô izy toniany e ary izy tokony message ny lekidibo e wa madame tegna zavakigny fô tegna tsy tiako raha tanery zalahary ampiboaka za haligny edy anao e zavake miboaka haligny mody migakatoaka agny halanao to tsy magnino anana de iboaka gadrako fô tragno andrasy vakiko aminjay izy to valiko andefa sodrala roa hetsy raha andehanako miao agny aveo antsovo amin'ny telefôny raha nao mety azafady lekidibo to mo lalasa vaiavy e anamo madame tsara nahita clip lekidibo lalasa vaiavy izy tanakao igny za etiana zany kilifagny lekidibona zany olo fa maty agny africain za zany kilifahina za volagny fô izy to koa sy mpanahy ologno to izy koa lalahy zany tsy agnano vadikivadiky zany e aminao ary tsy angataka vola roa hetsy koa anahy tegna lefaka anahy olo amihasanjare akagny parkazy egny agnodignodiana raha tsy manjare tana madamo sangisangy mahery fô io satria ary zalahy re mitady hevitra ampisaraka atsika tandre madamo fô misy zalahy raiky zay kagny tegna mankaty ao anao io e mipinazy antsôvy agny lekidibonay
Zay mble stress izy tô ibaka tany ty zakoragna aminazy fô mahazo teny mareza reny ihany. Ehe, ake fô io tsy miboaka an-taninazy zany. Raha halako midaladala an-tragno akato boka manabataba vaiavy koetra ambadika akao. Ndaba sena miboaka mila regniky raha koragninare. Zay izy igny nagnantso igny rendresako azy. Allô, ino fô mahantsohantso tô zalahy? Andro aligny jiaby io. Andefa sodrala raha fa ho andeha miaoagna nikia. Nanakura ge ihandra masiaka io. Ok zany e, amaraigny koa tsy anao voa igny. Lalahy edena io. Atako mode d'avion téléphone nanaty fa ho ratsy tantara ty. Karaha mpanahiragna zany ndraiky igny. Ode aminareo ato agny. Akôry madame, idy raha volaniko aminao e. Afa zare havy zany e. Zare niany fa lapoly tsara be. Amblaza ampidriky zare. Anandriky madame moramora hena maholo zany ka. Ana moramora fa tsy hody angala baraka zany ndraiky. Ary ana karaha nangala rano agnaty kopy ndraiky. Toasagna rano fô zareo e. Eza mona zany e, mandroso. Igny ninao. Manitsy igny na jiaby zagnare. Mora magnan'igny madamo. Azafady e. Mahambarako tianako nisy télé opole. Ino mo konkogny haligny to e. Zao isy madamo e. Tabatabanareny raha mosena io atavy moramora e, tegna marigny zany. Ambarako re tsara be ne baka fa mariny madamo e. Eza zalantegna mianatragny maregny tabatabanareo atoy. Amplisiny koa antegna nandeha tembana vatopo rano koa. Misy lalagna ratanare fa folo aligny zeo. Zany ne tao hoe tapasinao kitirana. Oh Sandré, Léopold, mandeha aminjena mody fô tegna fa mazava igny e. Ya tsy magnino. Ok zany fôko magnano ndraiky ry any. Pôdy aviany koa za azondraha reny any. Amesy tô tablety we atako ambanondagna anahy so de fogna izy mbola magnantso. Izy tô raha atako vibrera. Zany tsy olagna madamo. Izy tô izy. Ary karaha misy sariny avion hely ndraiky ambony izy indreo e. Iko tsisy réseau e. Sariny avion e deky. Keky tsy hena dika sariny avion hely. Baboa afa natako mode avion fanako ana foky. Ana karaha tsy mivolagna e. Hitanao baka zio madame nalasa hitretry zah e. Tegna mahay raha vazah io. Afa misy configuration natako zay amin'ny tablety io akao. Io kofa piky amin'ny folo aligny defa tapoka réseau ny téléphone io. Defa sariny avion petaka akeo marandraigny koa ivo mandeha. Awô, ekegny fô zany e amin'ny tsy fahaizan-draha be neto. Zay metritry koa avy tova iavy indiana igny. Matiky za. Ary tegna tsy heny zay manambady. Ary tegna havy ratsy zay. Frédéric, Anao io mora hoeza rô? Zany de amiragnanao ka we. Naro sapetraka mandeha ka fô. Ana koa rô koa avy ka we. Misy problème be we. Ino mbola nakana zany ndeha ka? Tika zany baka na ika ho mety tendeha hagny na ika. Saka volagny tsara aminaty no. Ana ko takoko mandeha ka. Roasiky miasa aminahy nangia tegna marigny. Hena tsara be zay rofa mifankaty ao. Tsy haiko raha mbola korokorotona mandeha ka koa. Ary amin'ny vola jiaby zay fa lana prevegnanare roa. Fitiavagnare. Zy tsara zany problème. Fa nefa anala olo za mandeha ka fa hanimpanahiragna antsika amin'ny fiarahamoniny aketo ane. Satria ne raha tsara hoena Frédéric tombotragno akato afa mitabataba amintsika satria isakaligny mitabataba. Matsagna koa fandegna matsagna mbola mitabataba koa. Zany ane raha tegna tsy ankiako anahy hagnagny io e. Ke tsy azoko baka rô. Azô mbola tokony tabataba za andeha ka zany azôvy. Ambara za. Frédéric, azafady aminao anaza magnagny raha izentsika samby antsika ediko rô volagnako raha zany aminao e. Aza ro tino ialana za he. Volako dia mikomande na ary volako mikomande vahevekaragna ana igny. Za ro ialana fa za ndeha fogna e. Ary ndaba se. Tegna tsy tagna zalangiahigny nandeha ao e. Tampony eo afo ary ndraiky ngiam-pandafiaro taboara igny any. Ambla hoaza re mikorotokorotoko aka. Ambla angala dongogna keky tsara za tandregny zay raha tanjareo akao. Ody. Andraso hely malo, tegna andraso hely mbalo he. Wa, ino koa mbala volovonona ake koa resa. Atsika n'olo miaraka e.
tsisy zagny ndraiky zy fa secret jiaby tsara andeha mbaraholo aby ia mandroso anao le vao manabataba agnatin'ny tsy telebandy io ataoko mahita zany any ha karakory ana zany le karaha groupe ka ve karaha sepotsepotro ndraiky raha misy ino tsisy zagny ndraiky fa tampoko taminaka fo navianana antsagna i oya mbola mbola zaha hoandroany ndraiky eto fa tegna reraka marina zay anakamo mbola tsy nandoky za tsy nahandro fa mapoesa fô raha hoanikandro mantsagnany any magnano fiainany koetra na zany eko amin'isy olo tsy andoky mantsagna zany man tegna manokagna fô baka mbola voavelogno fa izy kô miaraka amin'olondroa baka tsy voavelogno raisa anato ato marany tarimy pisa ny tarimy jabady ino mara metsika agnatin'ny tsihika i raha tsofitsofindrivotro amin'ny la fenetre ro fo tsy possible aminaka zany raisao misy raha agnatin'io afa tsy ambarana za fogna ino zy tena tsy napoziko misy vitsika agnatin'ny tsy ato eko jiaby mangitihidy misy biby agnatin'ny tsy fa tsy maintsy zahavako iny any Anao edy izy mandany ahandro am'izagny edy sérieux i raha tsiko avy amin'ny la fenetre ivona azo mandeha ro ary ino mo antony diana andro mantsagna be avilivilina raha isa koragna zany aza vilivilina fa zany any mila mizara agnatin'ny zikao tsy haiko zoa na torti na vorondolona tsy raha haiko aby ana chéri azo mandeha akagny ana zala tegna sarotro tiavigny ko holo agnatin'ny tsika miboa malaky fa vonko toratsabola niany ma tsy maintsy volagna fô za fa so maty bonheur amin'ny raha ty ato za ty Frédéric fa mamono zalahy mandresy anao zany izy magnano lapatagila agnatin'ny tragno to iato tsy sitrapoky izy ty Frédéric fa tegna bogosy be de sosy koa misy aposy dika zany tsy vaiafo to zany fa marivo salosagna sady efa passe partout zany atao hoe standard moramora na Frédéric izy toko ny velon-tegna anakahy ko tsy mazaka mibogno raha naposiko ohatrany tiako nesanao za silify taminah tato zay izy mandresy mareta tokantragno za andeha gala Frédéric mietrehitra fa za morona tokantrano ato veloa sady fara ty Frédéric zay fa velomako anao raisa itetetiky lefa dito baka anay volako mbola hifay zay vao na mandeha raisa raha ialigna ane fagnarahantsika teo 50,000 ariary zegny mambarana 50,000 ariary zegny mambarana fa raha ialigny 10 aligny zagny so de tsy haina tegna sy lasa aortaboara ndraiky laglasy agnatin'ny telo volagna zany raisa ary tsy miboaka aketo ana fa ana mamelogno zahakato mazava maty ale ty tia natao hoe tonjabora wa Franco mbo volagninao ody zare mandefa masinina anjare ko fa haligny masinina maresaka andro mazava zare mitabataba raha manakory loatra mo zare io akao ary raha magaga za mitira raha ty neka ty de zao ery zalam-pandrafitra reo rehefa tsy volomindreo masinina io haligny olo mifamaly regny wa tsy hay hoe ino marigny malonjare agnaty lakory ty ato matsagna andra be igny am'ray mantsagna igny walawala koa raha misy hady magnaty lakory ty tsy misy tsy mifagnaraka zare koa tsy mahay mifagnaraka aleo roasigny jiaby zareo fa tegna mampanahiragna zany edy koa raha eky aminayo ary zy vaiavoa fô zy magnakorontagna i ary regniregniky aneka ty vaiavoavy io malaza magnano makorely zany mampiady olo jiaby agnaty lakoro ato izy koa fa zany talentanazy alôlagna akato so de na mbola amde misolitry aminazy akagny fogna za matana olo lefaka aminao anambotra tsara fa mitady hevitra mitsy maloza azy io angalagna azy ato satria tsy maintsy izy mampiady mahery zalahy reo raha satria rangonidirany nisy walawala fo agnaty lakoro ty ato dika zany izy zany miteraka problème mato raha zany zany edy raha eky amina fa tegna le vonogny zany fa za tsy tia raha karaha io izy baka zay zany ndraso fa tsy maintsy antsofo maloha Étienne de za mantany zareo ino marina raha misy agnaty lakoro satria Étienne fa gnila tragno amin'io vaiavy mbola vao nifindra i baka
Tsara zany. Oa, ary karaha nisy taxi nitsofotro agnatin'ny lakoro. Ary taxi mitondra zovy zala. Raha olo andeha eza. Afa baraka antsika tony ihany e. Ary vaiavy tsara hitako ny boaka amin'ny taxi. Niariko nitandrignesagna fô raha tadiavin'ny zinany akeo e. Mety misy havany donko agnaty lakoro tiato ka. Angao he agnontaniako tindaty mitoboka andavaranga ore ty agnande. Salama nareo. Salama tompoko. Ino aza ataonao zay? Azafady fa zaho agnontany Monsieur Étienne. Asa toa misy azy? Azafady e? So de diso adresse raho. Atoa malakoro be Franco zao? Ya, akato lakoro be ny Franco ary zaho kô vadiny raha misy ino e? Tsy zay manko zio madame fa zaho mitady Étienne Fabienot zao. Aveo intoity sara e. Asa aminareo atao ty misy azy? Jereko sary amin'ny telefônina bokana zany tsy hitako tsara tao vatao helo e. Itoy aniga fond d'écran mihitsy izy toy. Ty Étienne ty madame e. Étienne ty to de tarito amin'ny tragno ndreo rizy. Hitako tamin'ny Facebook manko izy toy nikaikahy nandeha toy. Ana mo zoviny azafady e? Tsy sino madame fa izaho mipay azy avao nao fa toa antitragno le fambaraonareo aika avao ty atoa. Ary aloha basa magnaraha fa nandesike mitragno anazy ero ainy. Tegna misaotra anareo e. Ary na mo vahiny? Vahiny raha le tsy mba hay areo mipôziko henany zao ty ndaty tompotany. Baka bekily agny zao henany akio. Nanao kory hao? Tonga soa aminay antsoy heto hoe atao ndriky mafanafana na fiteninahiko ny koselagny honoko ny tegna tsy heky. Hitanà misy rideau menamena akatragnonazy fa za fa ipôda e. Eka ge misaotra betsaka anao. Hitanà siri, atsika riva mba hamonjy karaoke hely fô ela atsika zay tsy nampiaraka. Zany mo mbo agnatin'ny lohanao atsika roy direct zany. Osy, raha nanankory. Hitanà atsika taloha tsara manapaka miaraka mandeha mitsangatsangana. Ke aminjay zay ndraiky atsika zay efa male tegna ndraiky atsika zay tsy ela voly. Kory tiato e? Mba misy ndaty avao tragno mbara iampela yahika toy. Akory tiato? Amitsika kato mo zany lahe? Amitsika ato zany. Hitanà ro tongotro anazy amin'ny varavaragna ambany rodoro. Mandroso! Handroso garaho e? Loza mantamba azidrika dy. Isa tsisy koseka dy masoanafa. So de lolondraha foky. Tegna izy. Salama tompoko. Salama e. Zany tseky hely fô koragnana reva iavy io e. Nanao kory gana ho niavy raha ndray isanao vao. Kia hela izay riha tsy niandro here avy raha vao hiandro riha. Tsy hainao ma izaho sa manao saremamo hagnio. Zaho Liany. Azovy Liana? Nagnino amin'ny Facebook? Tindaty tsy zay mazio madame fa tindaty ty nilahy tamin'ny Facebook. Avy teto amin'izay nao fa nanao tirehagnay nandeha tirehake tagnaty Facebook ao nagniraka andefasan'ny drala roe hetsy raha izay nandehanako amin'ny areo ato. Fa iekara ho avy eto ndra hamorogno fiandro zao ka reky. Izy io ma Étienne tsy mba misy bijou ndaty va ho avy va ho isaka izao. Tia jampela tiagny io ma nabavenao sa ino ao? Maty zasagnahary tegna liantso marigny io e. Dikan'izany mo va avy nafarinavitagny Étienne. Ke izy anao landany any vola roa hetsy. Mesy azy avy agny tsisy farany. Lekileky dibona nino ake nefa i leky dibona. Zo izy lianay tegna zafady aminao mandiana na mandeha. Podiana amin'ny tany misy anafo anao tsy haiky. Nanao kory soa Étienne na? Tsy hay ao raha nefa hay ao ty agnarako. Zay hatraragnanao fa mavanda eo. Aiha mivavavoly fa inao tsy manambaly zao tofatenao. Valia matempela tia sa ino ao? Za manambady, i vadiky hitanao io. Atako fô voavaly tsara fagnotaniagna ana manambady na tsy manambady. Loso ana mandeha. Tsy hiakatsato tia raho na ino tia tao na hagnapoaka basy riha na hanao kory. Tia lavity tany misy anay le nihafaranao soa raho. Ierena vietondra atao roa kamboka. Mailala ri. Ke na zany tsy andeha, tsy baka akato anao. Aiky amina mandiana, loso anao za. Mahilala ri, izaho tsy alato raho. Tsy rena mo ivoloko teo io. Zay poandre hetany fa izaho tsy alato, tsy hiala. Ary izaho reraka tokony tsy anareo rano tia ladosy agny fa izaho hiseky. Nao fa reraka baka miseky baka agny raho mandry ambony fandria areo e. Naho izay tianareo ho isaka. Zay izy Étienne,
matova iavy na vekato izy ny tianao nandaniana vola za handeha akeona Azafady madamo anaty tsy mody zany. Za handeha vo za bla Anaty tsy baka kato. Za tsy magneky anao baka amin'ny tragno toy aby. Za to handeha matozy nafarinavitagny tianao izy. Sotra kely zany tena fa ambelao izy lefa tsy mety fa malalaka be tragnonakahy ao e. Mankarefa kolokolaoly. Loso ana mandeha. Loso ana mandrese. Za tian'ny tena matoy sy mijanona amin'ny lahatony e. Ma aleko za mandeha manambady mandresy tsy de za heritry jaly aminao ka sady atsika tsy nifamiteraka ino koa raha ilavako ana tiavo feky vaiavinazy occasion bagna zao ga sosoa enga hoagna tian'io sambatra raha fanahazo kai ty toinda ty manambaly ke manao kory zao Étienne ambarana iravoravo za mahita anao i hagnano nagnafatsahy tatoy io fa izaho tsy nivandravandra toy aia ty fahafantarako ty atoy na ho nandehanako vao fa izaho nikaihenao nandehanako atoy io nahay anao zay tojedraraha indraiky toy magnafatsafatsampela nefa ty fatanao manambaly nahay anao zay mahay azy io tsy mba izaho ty hovalinao atoa ary agnanarako anareo lahilahy raha volagniko zao kele magnafatsafatsampela amin'ny Facebook mamitapitaka ampela amin'ny Facebook mba ho tojedraraha nareo amy eo fatavinareo avao areky zay izy Étienne za fa izy fa sakina tondrefa vita to alev to mandres alev Zay, mafaina azy mitsiny io. Solomolo letry volala glasinakahy fa vadilahy efa azoko. Mieritrereto ana mandresy miala agnaty lakoro akato ana raha tiaigny milamigny atsika izy io pisotrako valavo. Zay izy Étienne mareta tokatragno sambatra. Hitanao liana herignandro foana aminahy akato fa anampodiky be kilagny amezako fray za agnampody vadiky. Mahitsy eria zaho tsy handeha ny Étienne ino koa managna faranao ahy amin'ny tany misy ahy nisy otoboka raha tamin'ny aitagny tsy nijaly ambarako anao fa inampivandravandranao atoy raho iera avy atoy raho hahilekilegnao mahitsy eria fa hialato raho aity lakozigna reo vala io fa izaho hahandro fa kere maty zalaza raha vogna tokatragno amin'ny onjan'ny Facebook to fa tegna manahiragny Zay, za zay tsara angala rano vovoroky satria efa nandatsahako fatipiso aho. Tefy tsara zare jiaby tragno araiky ato. Ary zare ve tsy maintsy torika amin'ny fizarazarandreo kora amin'olo jiaby akato an-tragno ato. Tody rafo zare ndraiky toy. Aveke raha akato ialako raha efa tsy manjary giahny io mahimbo fatimpiso. Oh tinoro ino malekera mampelana agnaty ladosy karo zay hitanako raha mba fatiseky zay io e misy raha mantsinga agnaty ladosy toy ato raha matsignino ro tsy haiko asa fatimbalavo raha inambariko ana tsara renike vembelana to andraso di rano ro zio tegna amrato izy matsigny io e andraso kony ary tegna rano agnaty sio to mihitsy izy mantsigny rano ambovy zany izy mety nisy nandatsika raha izy zany razoko tsara direct fa vita fisagnanaka za fa tsy seky amto eky za za koa tsy seky amto koa amlaza andeha amin'ny ranony popy rô wa ary ingiagna ndraiky karaha fa tonga de niboaka andeha nangala rano ambelany anaka raha nangala rano ambelany ro Ambariko ana tsara be Frederiky mahamay be le vovo e za tsy maintsy misadapta mandeha mitady rano velany. Ino ma raha matsigny am'zika ro asa binandatsahany mpogny savara tsy manjary agnatin'izy ao ana mangala arô fô laolo narantsika seko zay seky zako raha matsigny tsy possible rô zany zao izay ko mas tsy nanjary agnatin'ny lakoro ko tabataba tsy ety manampifagna ary izy raha tegna mitady avatragno e zay tsy nahefa na de tsy raha na za amin'izany madamo za zay tanà efa andia tady tragno dia lako agnaty lakoronareo ato rano agnaty vovonareo koa masy magnajima nagnino ma raha agnaty vovonay ka rofo baka rano agnatin'ny sio i madama andraso edy magnanjany fofondrano agnatin'ny vovy iro ndatsahan'olo raha tsy manjary de zay basy de veloma ariva za mandeha mitady trentagna ana madama tegna mialato be raha jiaby mpamondry tragno fa mila olo hafa vaovao mihitsy mipetraka akato
Tsy maintsy mbola hitady plasy koa zala anaovagna toeragna machine kakazoneto. Ale madamo alefa jiaby mpagnofa tragno jiaby mariny raha volagnina tamin'ny moaligny roasigny jiaby olo magnofa tragno akato tsisy raha manjary ato nga io misoma Facebook fantilan'ologno magnan'io nagnafatra vai avy agny ny sara bady nandeha nanambady mandresaka vadiny aveo kodabaisiny hely tsy sanandro mandresy amin'ny raha io tsy mazaka misaraka aveo magnanognano fahatany Tojy raha izy tamizay ary itsika koa baka mba Tojy raha koa asa zovy nandasaka fatimpiso agnatin'ny voavoaka moi fatimpiso le teny mozi tsy adika zany fofogny ranotaro misy fofogny hafahafa pisitsika igny nisy namody nalatsaka nery zalao ary tsisy olo hafa nagnano koa tsy olo agnaty lakoro ato zay izay fa abongoso aby zare jiaby akeo tabataba amin'ny masina nery Frédéric sy ny tariny io za fa kajo tegna kajo mary zay izay za fa reraka mo zahavadolo miditra mivavahady io efa lalaha hafa koa ndesigny vaiavy igny agnaty lakoro ty ato inefatra amin'igny lalahy nisy solosolo niany fogna azovy koa lalahy mahitiny be lava somotro be deraky aminazy ino raha iasana aloha amin'ny fiainagna anazy eo asana io ambo tiditreka antsova izy fa tsy samby raha agnaty lakorotsika tika ty tsy samby raha antsova ty izy wa raisa karaha oroan'olo fo tragno ty amin'ny raha tany io avy ato anao mademoiselle fa azafady fa mila miresaka atsika salama tompoko zay tsara fô zao raha mbarako anazy tsy hoe za miditra amin'ny fiainanao anay moa impiry miova lalahy andro raiky veny tegna nakakony zio e ho fantragnonareo mo ndraiky tsy voahefa voahefanao fa tsy tiako le fombanao e ato tsara samby raha kanaovanao fomba karaha io tsy haiko tokony volagninareo rehetra tamin'ny voalohany efa hitako io fa tsaratsara aminao toko mademoiselle aorogno hitako anao dia anao miala agnaty lakoro satria olo jiaby mila miala satria reraka tegna reraka mitsy zagny fombanareka ato tabataba anazy tsy eo ino mapiditra lehilahy magnaboaka mapiditra lalahy magnaboaka ampiala-dratsy olo agnaty lakoro ty ato anao ary regniregny fa tapitry ny tetezinao olo mipetraka agnaty lakoro ty ato teny voga egny zegny andrasy za mbola zaha tragno hafa zay za miala akato karakaraha tegna mitadiava mitsy anao fa tena tsy mety aminay mitsy fiainana magnan'io zay azo mandeha wala ary camion hagnino mo io ary tsy tatriantegna Étienne tegna hitatretaneny Étienne satria vahiny io izy miboaka avy agnaty camion io ndraso antsovy kely azafady koa ny mademoiselle madame azafady koa ny misy raha koraniko amina vetivety nanao kory zay nankory mafandeha ny camion to ihany tsy zay makory amse fa izahay hifindra andeha antoliara agny zay donc fa velomanareo samby tsara aby aleo koa nareo mandeha agny e satria tsisy fiainana milamina mihitsy koa ato zay dia mahita tragno hafantany hafany koa zay ary Étienne mamboaka izy magnorogno hentagny ina mo rarahinao fiainandreo tsy anao na ramseny efa Étienne zany fa mandigna amin'ny lalakafa agny mbola ho agny zany aza midimiditra am'zany mbona angignaky agnatin'ny lakoro to zay izy madamo lokogny ndray mandeha tragno jiaby reo aveo asitsika fisazy manomboka amaray ambelan'ny lakoro akao misy tragno afondro akato zay aloha mandeha jiaby zare jiaby fa tsisy fiainagna manjary tato za mandinika avy amitsika foana matonga io fa aleo zany mifanaja amizay manomboka zao rehefa misy olo hafa miditra ato na tiagna na sy tiagna fô tsy maintsy karakaraigny fa ke antandrovavy igny satria avadintegna to losony tsy vitan'izy loso koa olo na rikitry hely nangala izy karakaraigny fô kininahy ary signy tsara ratsy liana igny karakaraiky igny zay aminjay fa mikorokorodoko sisiky be kely ndraiky to mbo mahita fatry toliara fô ke Étienne wala ary ino mo raha dian'ny ro ato raha verdiasa mbola misy raha tavela za koa ny magaga asa ino dian'izy io atao mbola fo izy sao dia antany antsika atao ke akôra mse tsara fogna raha hoaiza moa izy zany reraka viniasa hody ya tragno jiaby reo nefa lakilenizy reo fa aminay ty jiaby lakile tragno anaiky ne mbola misy aminahy akato fa sady madamo napetrako akato ny karakara
lakile ta madame fa nateriny aminay ty. Izy moa soeza. Ha, ndandao moa lo sakafo tragnonao dia agny anao avy mipody aminaka ty avy eo. Sany raha mizegna raha mankalefa koly sana. Ady azo tsiko afaka tragno toy ato. Ato mo terembolo sa ino. Sista vele. Kloto fiskin kiantragno dro arkosta raha naty abola losogna be. Raha losogno eza. Tsy maintsy hainy raha miseho igny matonga izy magnontany za igny hentany mboany madamoko igny. Azafady edy loso eza moa madame nahe. Madame antonianao moa le madame voaloha sa le madame faharoa. Hanara misehy aza misimonga za fa madame faharoa mipetraka tato igny le voalohany fanasany mandresy. Ha, ka izy ny teny taminay hoe andeha toliara zany ianareo dia nindesany camion tananareo dia loso izy. Ha, maty zahavako e. Sady ela be koa Étienne. Olo jiaby ato efa noroasinay be agnaty lakoro ato satria tsy mahay miara-mony. Ke anao sakafo mandihana fa lakile amina ampodiana to. Fa ampiditra olo hafa zay agnaty lakoro ato miara-miaigny aminay akato ndray. Tegna mazava koragnazy andra mse. To laklina. Tegna tsy haiko eky tanimboako e. Tegna voatodroko za zeto i. Vady magnajaza teo igny loso agny zigny. Avy amin'ny Facebook fo alfahagna anahy jiaby. Kalefa tegna tsara hoanany somoany madame Facebook igny magnafitra kiraro anahy congélateur za tsara nagnafitra zany. Faty mba yavy ndraiky nafarika ata tsy raha nanjary fako fiainagny e. Tegna nanignainako. Ya mandehana amizay anao raha mse fa ino ma raha mampieritreritra anao amin'ny fontanagna mamay be io. Nanakôry zio? Mandehana amizay anao fa zay io baka gadrako lakoro fa mbola tsisy olo mitsy akato. Ya ramse. Andehezaky zandro matsagna jiaby to. Tegna tody raky ndraiky to fô. Ela ny vandrivandragna zay. Tsy atako amin'ny répertoire anahy likidiby. Nandrindra sy teo milamina ara tekniky Franco Razafbolava. Hitanao raha papane anavepaka mory mpanofa tragno jiaby akato. Ke le raha tiako volagny aminjany zany hofantragno tegna apakarigna satria dalazy mbola vita tsy ela avy aminjay tragno mbola vonolokony. Marina ninao zany. Tsy maintsy apakarigna hofantragno jiaby reo. Ary tsy vitan'izany koa fa nga hely mpianatra akao igny afindra mikalbanao ilany arô ihany. Fa misy olo zay masakisaky hofantragno mpitrano io. Babany amin'io mitomagny fogna aiza tao 10 aly hofantragno zanaka fa tsy zakanay mbola mpianatra izy akao. Dikan'izay afindra mikalbanao ketikety arô molongia io Léon Paul zany. Fa ampidiragna ologno mihitsy amin'ny vatatragno mpitrano io. Zahako lany fagnahy aminahy Franco e. Vatantragno jiaby ake valoaligny ke ninazy enignaligny. Izy koa magnanjany eleo zay lefa mikalbanao kagny fa zany tegna tsy possible. Ya, sady izy mikalbanao rô ihany zany mba roy aligny ofa nikalbanao io. Izy koa olo tsy manambady mpianatra. Mety aminazy tsara mihitsy io. Salama tompoko. Merci Étienne. Ya, salame. Ato dia afaka mipetrapetraka atsika satria mbola miamby namatsika sasany agnaty lakoro ato satria mbola tsy miboaka sasany. Zany ya misaotra. Ary efa maromaro olo reny reo. Salama ramose. Ahoana Frédéric? Tonga konay andeha mozy le fivoriagna. Ya to dia mangala sesy to dia mipetrapetraka eto amin'ny vodimanga eto anaovantsika fivoriagna atsika agnaty lakoro akato koa. Ya, misaotra betsaka. Ya. Ya, salama tsika jiaby. Asa raha mbola welawela dy fivoriagna to niany tompotragno fô zay ibaka mbola miditry 8 heures so de tara. Ya, aza matatra anao Léon Paul fa vetivety fivoriagna atsika ka. Zay. Ya to dia mipitrano fa mpanofa tragno jiaby zany tokony présent kia jiaby. Ya. Salama tsika jiaby. Ahoana mandresy? Mbola tsara ka. Ya to dia mipitrano fa mandigny angamba azao mo tsy tavela amizay ake manditsy ake madame. Le raha mihentigny lava benkony mbola tsy akeo e. Tino zany. Izy avy igny izy. Olo jiaby fady. Azafady fa somary tantara hely e. Ya, salama betsika jiaby. Ya, salama Tino. Ya, pitranao. Ya. Volagno aminjay le raha amoriana zare fa zare ndraiky fa complet hoe tana Léopold mbola andeha mimonjy 8 heures zany l'école-njare okagny. Ya, voalohany malôha zany miaraba atsika jiaby mpanofa tragno. Atsika to lakoro raiky atsika jiaby reto agny. Ke isôraka aketo malôha zany fa mbola tsisy hadihady tato.
fa nahiny fandamigna atsika. Ke misy raha maromaro volagninay tompony tragno maloha. Voalohany amin'izany maloha mahakasika ny hôfan-tragno. Hitatsika jiaby fanamboaragna nataonay ndraiky madamo anahy namboaragny ciment tragnonare jiaby nasiagna dalazy aveo nilokohigny. Nisy nimenimeno koa tamin'ny asara tegna hoe mitete tôly aminay akao e. Nisy afaka zigny natao tôly vaovao mihitsy amin'ny ilany atsimo igny. Ka atako angamba fa tsisy tokony kapokapoka eky na hoe hovigitra amin'ny asara magnaraka io. Noho ny fagnatsaragna ndraiky fanamboaragna zay ary tsy vitan'izany ihany koa fa asika diniko. Atsika ela be zay jiaby zay boka nangala rano amin'ny pompe ambelany agny amin'ny pompe bokon'ologno zay. Ke navita vovo atsika ka. Mamy magnani rano koa ary madi koa atsika agnaty lakoro akato mampiasa tsara mihitsy. Ka dikan'izay apakatra hôfan-tragno zahay. Rano atsika efa tsy mandeha lavitra trony fa efa ato atsika modikodigna akato agnaty lakoro ato. Tragno vita ciment tsara, sisy resaka fotaka amin'ny courant akeo. Ary are jiaby reo nampidiragna courant jiaby an-tragno akagny, samby mampiasa courant jiaby areo agny. Fa tsisy mividy pétrole ndraiky labozisy ny tariny tsolo. Ka nanapa-kevitra zay ndraiky madamo fa apakatra ho fondro tragno amin'ny farany volagna e. Fondro tragno jiaby zany makatra